Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqghoe taf jav jeq nae, iqbax pyeuflar khoer ngar ya shaq ngae, Miqyaer nae jawrganq ka-ir. Noeqmaq dur-aer lawr baq gar jeq, Miqyaer urler kuirluf heuzir lafkhoer, maeqnoeq shaqcoer lar-aer ngoerngoer jawrluf, ngaq-euq zir taef ya shaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq ni taef ya yamq jir taq, uq-ir-awr ngar ghae jawrluf, aqjir deuq lof-aer mq khoertav yawmof nya, maeqnan gaq-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saqlaq zir deuq Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawrnya. Or, Miqyaer-euq yawshaef lof-aer nuima lof-aer maqcaev khawfni, tsirkanq lof-aer byaq mawrnya. Zir jeq ghoe deuq lof-aer yawluf ngar, shaqzanq jeq-anr irluf daefzir-anr par-awr nymr nar noeqbof lar taq, Yeqsur-anr ghoegaq ngaq-euq zir-anr anaeq, ngaq-euq zir deuq dawqtawvluf, nawq-anr taef ngar aqmyanluf anaeq, nawq bawqhanq lafkhoer yawjawr navluf jawr mawr. Or, geufmawf lof-aer bipyeuf ngaq-euq zir-anr anaeq. Ngaq-euq zir taef ya shaq lar, tiq ghaq taef ngar mr banq taq lar, daefluf lof-aer noeqtmq har jir maqjav, cawqdeuq ni taef ya yamq jir taq, uq-ir-awr ngar ghae jawrluf, aqjir deuq lof-aer mq khoertav yawmof nya, maeqnan gaq-ir shawq-a lar, noeqpar-awr ngaq-euq lar, ngaq saqlaq zir deuq Sanqpaq Miqyaer nae jawr pae mawrnya. Or, Miqyaer-euq yawshaef lof-aer nuima lof-aer maqcaev khawfni, tsirkanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawqjir-anr bif-eu ardeuv artiv garkawv mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu ardeuv artiv lavbaw taq-awr bijav-euq mae. Tiqjeq-aq, mqbae mirbae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Nawr-anr lawqlawqma bitsov-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, sanqlanq ghawqdar kadzaq-eu aryamq arlawr bibaw-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taf-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yanrdawq khofdawq bif-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, saqpar saeqghawv tsov-euq garkawv mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf-eu ardeuv artiv lavbaw taq-awr bijav-euq, yawbae-euq deuv yawbae-euq tiv-aq, mqbae mirbae bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawhuiq 2-anr keuvni hawsher. Miqyaer ardanq bae ngae, mq khawr mir-anr bae-euq mae. Khar bae paq yawqjeq navluf-anr, 6 nan lafkhoer bae ghaq jir-awr, 7 nan tiqnan-anr ghaqnaq naq-euq mae. 7 nan-anr guiqlanq bif-awr, arnan nuideuq-anr maqdur-eu arnan tiqnan bipyeuf lar-euq mae. Tiqnan-anr nae 6 nan-anr keuvni aqyawf bae-awr, 7 nan-anr ghaqnaq naq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq khawf, gar maqmr ni 7 nan ngae nan-anr ghaqnaq naq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yajaceuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq deuv tiqdeuv, nyiq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer Nawr-anr khaer-awr, lawqlawqma bitsov-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 13, 21, yawhuiq 6 yawnyir 13, 21-anr keuvni hawsher. Miqyaer Nawr-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq dawqtawvluf bishir jir-awr, zirdanq bidanq-ir ma laer ngar noeqcaev taq-euq ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf piq-ir byov-ir jir ngae keuvni ngar janrnaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq khanqlan ni aqyawfmaf nae yawhaiq jeq mrbyan jir taq-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer Nawr-anr aernaeq-eu, Darkawq yawmuiq jeq pov-awr, nawq-euq gharduq sar baoq ma tiq lar tsov-awq. Lafkhoer paw arlawr ghawqmya lawr tawqlawv-awr, lafkhoer lafnyir nyiq pyawq luf arjiq nae yawmuiq paq-aer laeqghoe-awq. Yawmawr paw 75 lmr, yawdzer paw 12 lmr nuipav, yawgor paw 7 lmr nuipav byanni tsov-awq. Sar baoq khoerlar-euq nymr mq joe ngae, kapyawr hawr-eu baev yawkaq maqbi tuvni tiqcav bidanr-awq. Sar baoq khoerlar smq tiv tsov baw-awq. Pyawqma pyawq-anr larghov tiq ghov bidanr-awq. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf-anr lafcawv-eu gharduq ircuf bidanq davlar ma. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf shirjir taef-a. Aerkhawf, ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq ma. Nawq-euq miqzaq, nawq-euq aqli deuq, nawq-euq aqtsu deuq naeq-aer nawr paeqyaq dawqtawvluf sar baoq ma lafkhoer urler-awq. Mirtsaq khoertav khardaef kharjawr kharjav-eu jeq, arjeuq arca maqya cuv-ir jir ni, tiqjeq-euq tiqguv nawq naeq-aer sar baoq ma lafkhoer bi urlar-awq. Dzaq-eu dawr-eu jeq, nawmaf-euq gharduq maqaer, jeqzaq deuq-eu gharduq maqaer, khar loq-eu dzaq-eu dawr-eu jeq tiqlof sar anr-awq laer, Miqyaer Nawr-anr aernaeq-euq mae. Nawr-aq khawf, Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer, yawqjeq navluf mrluiv jir ngae, ircuf bidanq davlar-awr, bidanq saef jir-euq mae. Maqdanq saef ni dzeur-ir-euq deuq-aq, sar baoq ma lafkhoer urler-euq Nawr-aq paeqyaq yaef ghaq hawr-eu, sar baoq-anr khar urler-euq jeqzaq deuq arjir deuq taefmae. Mirtsaq khoertav ircuf bidanq pymq-awr, yawqjeq navluf shirjir ngae, ircuf parbi gui-ir-awr, Nawr-aq paeqyaq hawr-eu sar baoq ma-anr khar urler-euq jeqzaq dawqtawvluf dovle jir-euq mae. Khoerngae, Nawr-aq lawrduq gawq-awr, jeqzaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf yawf aer-eu, Aqkar nar, tsawrhaqzaq yawlaeq jeq mr-euq baqdanae, mirtsaq-anr yaqkhaer ya-awr tiqjawr-iq maqpar saefnaeq ma. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, yawnyir ghae ngae nae maqtsaq maqdawr-a laer ngar siqnya ma. Heupov lof-aer khardaef kharjawr-eu jeq-anr ngar tiqjawr-iq maqpar lavcawv naeq ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, smq deuv tiqdeuv, smq tiv tiqtiv, sanqlanq ghawqdar kadzaq-eu aryamq arlawr Miqyaer lavbaw taq-euq mae. Mirtsaq heu li-ir ngae keuvni ka-eu aryamq, yaeq-eu aryamq baw taef-a. Yawcaef khawr-eu yawlanr, canqgav khawr-eu jawrlav, uqcif khawr-eu nanrghanr, aqmyanluf mirtsaq arsaq saq-ir ngae keuvni jav taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer teulof-aer yawqjeq navluf, yawqyamq yawqlaw navluf lavbaw taq, birpav taq, birtsaq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, oeq deuv tiqdeuv, oeq tiv tiqtiv, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Morseq sheuqghae ngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr haw-eu pyav-eu aqyawf taef-aer yawqjeq navluf mr-eu mae. Aerkhawf, aqyawf taef-aer maqghaqler-eu mirnae, aqyuif aqtsu deuq tserdov-awr, aqyawf mr-eu gar pyarlarni bimr-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, ngaq deuv tiqdeuv, ngaq tiv tiqtiv, yanrdawq khofdawq bif-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 22, yawhuiq 20, yawnyir 22, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr dawq bif-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer bi aernaeq-ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, mq khoertav nae nawmaf-anr dawq aqjox-aer ngaeqcawq-eu nawmaf yamawr ghaq-eu mae. Ngar uqtaf, nawmaf yawqha-euq gharduq pyur nae shuir nae mawrkawr taev-awr uqduq maqya tanq-a. Ngaq-anr tiq ghaq-anr taef-aer uqduq yatanq mae laer bi aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, kof deuv tiqdeuv, kof tiv tiqtiv, saqpar saeqghawv tsov-euq garkawv mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 36 yawnyir 8 khawr-eu 38, yawhuiq 36 yawnyir 8 khawr-eu 38-anr keuvni guihaw sher. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu saqpar saeqghawv tsov-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu saeqghawv tsov-eu gharduq loq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqjox-aer yajanr-eu garkawv siqnya-eu Sanqpaq Miqyaer nae bi noeqdov-euq lof-aer mrdov shardov nya-eu tsawrganr biftaq-euq Baqyeqlar, Oqhoqlir hawr-eu lafmyawf lafmuv mrnya-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae dawq khar biftaq-euq lof-aer yawqjeq navluf mr-eu mae. Gar mr-eu tsawrhaq deuq lafkhoer aqcawq navmaqtser lafmyawf lafsawv nya dzaeq-eu deuq Sanqpaq Miqyaer jawr-eu saeqghawv tsov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae lavbaw taq-euq ardeuv khawr-eu artiv-aq, Miqyaer mqbae mirbae-euq gar nae saqpar saeqghawv tsov-eu gar keuvni kof deuv kof tiv lavbaw taq-euq mae. Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav aryaq ardeuv artiv khawf lavbaw taq-euq mae. Aryaq-euq ardeuv artiv lavbaw taq-euq-aq, heulof-aer mae. Tiq, aryaq-euq ardeuv artiv tiqtiv-aq, mirkhanq-eu sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu jeq mae. Nyiq, aryaq-euq ardeuv nyiq deuv nyiq tiv tiqtiv-aq, yawfjir nymrjir-euq garkawv mae. Smr, aryaq-euq ardeuv smq deuv smq tiv tiqtiv-aq, Kalizaq armur mae. Oeq, aryamq-euq ardeuv oeq deuv oeq tiv tiqtiv-aq, gar mrduq-eu ardeuv artiv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, yawbae deuv-aq, Lormav yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr 7-anr hawsher. Aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirkhanq sanqpaq deuq uvlanr-eu uqmov yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae maqbif-eu nar, uvlanr-eu baoq maqjav nya-a. Sanqpaq sanqma geuf-eu deuq-aq, Miqyaer nae baoq bif-awr bi uvlanr-euq deuq pyeuf-eu mae. Uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq-anr khar puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae mrtaq-euq jeq-anr puiqgar dur-eu mae. Khoerlof-aer khar puiq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yarkhaq dar gar dur-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq-anr maqya guv-a. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer yaguv-eu mae. Sanqpaq sanqma-anr guvkhar maqya ni daefmawf mir-a laq? Yawmuiq jeq mr-awq. Sanqpaq sanqma jaceuq naeqlaf taef-a. Teugar durni, iqbax maqnoeq pov-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yarkhaq dar gar gur-awq. Miqyaer yarkhaq darlar gar maqya guv ni daefmawf nar, yawqha iqbax yawqha aerdov-awr, iqbax pyaeq-awr Miqyaer nae iqbax bi tsiqshawr-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar guvkhar maqya-a. Mirtsaq khoertav sanqpaq sanqma deuq uvlanr-eu khawr-eu, Miqyaer uvlanr-eu-aq, tiqkawv lof-aer durler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq sanqma-aq, nawq-euq gharduq muiqni Miqyaer nae khaertaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawr maqmuiq-eu jeq mr nar, sanqpaq sanqma-anr guv-awq. Aqyawfmaf micaer safluf-eu yawf ngaeq-aer safluf-eu maqngeur-a. Nawq-anr khaeqlar-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq khoertav, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu gharduq, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq-anr guv-eu baqdanae taef-aer maqngeurni, khoerlof-aer daef-eu tsaq mae laer, nawmaf-euq nuima siqnya-eu lafkhoer, sanqpaq sanqma deuq uvlanr luf-eu uqmov yawmuiq paq-aer jawr-awq. Teunav maqtser, Miqyaer uvlanr-eu uqmov khawf yawmuiq paq-aer jawr-awq. Tsawrhaqzaq uvlanr-eu uqmov jawr-eu-aq, tiqyir taef-aer yajawr-eu taef nga siq. Miqyaer uvlanr-eu uqmov-aq, mqmaq maqbyav zarzir keuvni yajawr-eu mae. Tiqyir jir tiqyaer juq ni taef-aer maqngeur-a. Shir-eu nar-eu, shaq-eu yanq-eu, maef-eu shuf-eu, maqbaw-eu mirkhanq lafkhoer-anr zarzir yajawr ler-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr guv-awr uqduq tanq-awq. Miqyaer-anr maqghoe maqjan, Miqyaer-anr uqduq maqtanq le laer ngeur-eu nar, yarkhaq dar gar yadaq-awr, mqmaq maqbyav zarzir shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-awr, yirtsovni yapuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryaq-euq ardeuv artiv nyiq jeq tiqjeq, yawqjir nymrjir-anr taf-eu miqsawr yoyaq-euq garkawv-anr nae, Kalizaq armur-anr taf-eu garkawv mae. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq narhaq-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf miqzaq deuq-euq khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq, Kali armur-aq, Kali-euq ghawrmawr pyeuf mae. Jan-eu Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq Kali-euq ghawrmawr-euq aqsaer deuq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq dawq-anr yaqmiqzaq deuq khawf tiqbyan ni ya narhaq geuf mae. Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq dawq nae Kalizaq armur-anr ircuf lafkhoer nae tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqhar maqya-eu, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbi-ar. Kali-aq, Kalizaq armur-anr bidzaq bidawr-awr, bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq-anr daeftaf-eu lafkhoer, nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, dawqtsuif naqdui dui-eu dawqtsuif yaftaq-eu jeq panmaeq luf-eu mae. Khoer-aq, Kali khawr-eu Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Kali-anr janlar-euq tsawrhaq tiq ghaq naef-eu zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav, saflar shir-eu jeq-euq zaqkhav, Miqyaer nae yarkhaq dartaq-euq gar daqluf-eu heu yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir yaf-awr, heu-euq lafkhoer nae dovlar-awr, Kali-anr janlar-awr, Kali-euq lafkhoer jawr urlar-euq mirnae, Kali naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer taf-eu lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae Kali-anr bif-eu jeqbir, Kali ya-eu lof-aer Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yaya mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq siqnae tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq yawfjir nymrjir-euq garkawv-anr nae, miqsawr yoyaq-euq garkawv-anr nae, Kalizaq armur-anr taf-eu garkawv sharcaev taq-euq mae. Teumirnae, Jarlif heudeuq yawqghaq navluf-anr khawf tafler-eu mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr yagaq-awr, miqzaq deuq khawf yawqghaq navluf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryaq-eu garkawv artiv smq deuv tiqdeuv hawr-eu smq tiv tiqtiv-aq, Kalizaq armur-euq garkawv mae. 1 Beqtuv yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr 5, yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr 5-anr keuvni hawsher. Beqtuvluv aer-eu, aqyawf Kalizaq armur-euq tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq pyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr heulof-aer shar-eu ma. Tsawrmawq tsawrkhav laer aermawf-eu dawqtsuif heu khmq-aq, mawf-eu uqpyur pyur-eu maqngeur, siq-eu nya-eu uqpyur pyur-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Ngar-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr Kali yadaq-eu garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr Kali-euq yawshaef khanqsaer panmaeq le ngae, ngar khawf yawshaef khanqsaer khoer ya ma. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq taq-euq yawryawrmaf-anr bosav-awq. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer bosav-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae bosav-eu khawf taqbi pyeuf-eu. Arpoeq yani taef-aer bosav-eu taqbi pyeuf-eu. Nuima keuv-awr bosav-awq. Yawryawrmaf dzawgeuf paq-aer mr maeqnaeq-awq. Yawr bo-eu deuq dawqtawvluf khoertav huiq-eu ghaq oe ngae, shuir uqkhov nawmaf ya taef-a. Khoerngae baqanyaf, tiq ghaq tiq ghaq maqdzoerler. Khoerngae baq, tiq ghaq tiq ghaq-aer caedzaq-eu, paerlar-euq jeq dawq ngae, maeqboeq maeqlar kawr duini, tiqjawr-iq maqtsaq maqghoe le lawq nya. Iqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-awr, ngaq-euq nuinoeq nawq-euq nuima parlar shawq. Ghoe nya-eu jeq dawq ngae, maqcaer maqpaer ler nyani, iqnan taf nar laqtsaf maqpuir ni ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghoe-awr nae gaq yawq de. Yeqsur aqyawf aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, yawkawr kawr-aer narhaq dawq ngaeq ngae-eu taq tae, nawq-euq nuipaer dovle aqdui-anr gaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, yawkawr kawr-aer, yawkawr kawr-aer narhaq dawq ngaeq ngaeq-eu taqtae, nawq-euq nuipae dovle gar yawkhav-aer zanr. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu aqdui-anr maeqya-eu jeq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer mrcaw ma. Miqghoe taf jav jeq nae, iqbax pyeuflar khoer ngar yashaq ngae, Miqyaer nae jawrganq ka-ir, noeqmaq dur-aer lof baqgaq jeq, Miqyaer-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Taq.